saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusahan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ditogutogu tanganki tu dalan na sai maol i. Diparungkilon hasusaan, tung Jesus haporusangki. Nang pe di dalan laho tu surgo, diiring Jesus ahu disi. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi nang pardalananki laho mandapothon surgo i. Sipata naeng do lonong do ahu so halugan galumbang i. Tu dia ma haporusangki ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Jesus Tuhannami. Oloi jala taringot ma tangiang pangidoannami. Amen. Jadi partingkian on pe, pasahat hami ma tu anaknami siangkangan i. Mangihut ma mambaen acara keluarga, molo tung adong rangka sidohononmuna, tabaen ma. Ya, Amang. Selamat jalan, Amang. Apabila ada kesalahan, kata-kata maupun perbuatan kami yang kami lakukan sengaja atau tidak sengaja, kami atas nama keluarga mohon ampun, Amang, lah. Selamat jalan, Amang. Sampai ketemu di Yerusalem. Amin. Selamat jalan ma, Amang. Terus satongkin au boi di jalan, Amang. Marato. Ima jo waktu, Amang. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on boi hami lam siranggan ma angka pomparanmon. Selamat jalan ma, Amang. Selamat jalan buat Bapak. Pak. Alai markos do dia, Bapak. Jadi, taon dia do keuangan, perlu Bapak tu dia buku. Sada ladangmu, da buki. Ai sude dia, bas tu, dia lagi, Pak. Berarti, kemudian nama na sude lagi, Bapak. Ada apa, Pak? Negara Cina. Tuhan lebih sayang sama Bapak. Jadi, Pak, selamat jalan ma di Bapak. Terima kasih ma, salam Pak. Tuhan di sinomparmon, na tininggalhonmon. Asa boi hami sude di panading ni Bapak on, lam tu dengganna, lam tu kompakna, sampe na boi matupang muse di haduan di Yerusalem na imbaru i. Jadi, sahali nai, Pak, hata sian au, selamat jalan ma di Bapak, sonang ma Bapak di lambung ni Tuhan i. Anak si Ru. Selamat jalan ma di Bapak. Anak, Bapak. Na, anak salahku. Na ro ma di Bapak. Na iboto boleh sama dia. Na ro, na ro, na ro. Mana kita ro di Bapak. Asal kita Bapak, baru ini. Ayo. Ayo, Bapak. Ayo, Bapak. Sama dia. Rumah sakit juga begini, Bapak. Tidak apa-apa, Bapak. Udah, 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 udah. Asa unang loja be hamu. Ho do Bapa, ndang loja be hami, ndang loja be ho Bapa. Papuas. On do tingkina papuas sok hita. Nang adong do na solot. Adong na solot. Sai ro ma tubu angka pahompu sian hami dohot da. Jadi sai pasahat tu Bapa, songon manari na tong di Bapa da. Ndang dohot parumaen ni Bapa da. Alani musu ada di hami Bapa da. Jadi songon manari na Bapa da. Selamat jalan ma di Bapa, selamat tinggal ma di hami Bapa. Horas ma sahat ma sude hami angka pinompar-Mu Bapa da. Selamat jalan ma di Bapa. Ya, sahat ma. Selamat jalan ya, Pak. Sempat Bapak berpesan kemarin, molo mate ngolungku inang, unang tangis ma da inang, ninna. Alai ndang sanggup au tangis, Bapak. Karena sudah sukses kalian, kata Bapak. Tidak perlu kalian tangisi aku kalau aku pergi, kata Bapak. Tanpa. Sudah yakin aku kalau kalian bisa kasih makan pinomparku, kata Bapak. Tanpa. Tapi bagaimana caranya kalau tidak bisa menangis, Pak? Selamat jalan, Pak. Sampai jumpa di Yerusalem baru. Karena dengan cara inilah kita akan menuju ke surga. Dengan cara inilah tiket kita untuk ke surga. Kami pun akan berjumpa dengan Bapak di surga. Ikhlas kami, Pak, karena Bapak pun sudah katakan Bapak sudah siap. Karena Bapak sudah puas. Bapak merasa sudah selesai tugas Bapak. Selamat jalan, Bapak. Na marumur do Bapak, ahu nama anak satongon, na gabe pagantimi, ia anggi do ibotongku. Sai Tuhan ma na mangaramoti hami di na mangolu on. Sai manghorasi ma sahalam di hami angka pinomparmon, Bapa. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Selamat jumpa ma hita di surgo na badia i. Dapot tongko be, halak uma, halak. Songon i halak bapak tua, dohot inang tua. Pasahat ma tabi nami tu halak i. Sai manghorasi ma sude sahalam tu hami. Tutu ma. Ya, Amangboru. Nga sehat bere, nga baru be sahit ni ito. Itongku na burju. Hatop nai do ba, dung dipasohot ho paramakku sian Muda i. Dipasahat ho do tugasmu ito. Asa mauliate ma di Tuhan i. Ito, selamat jalan ma di ho da ito. Horas ma angka sahat hami da ito. Pasahat hami nami ito, angka na parjolo laho i da ito. Songon i ma sian. Horas ma sahalam. Selamat jalan ya, Bapak tua. Sudah ketemu kan sama Bapak? Tutup kami tua. Kita ketemu ya, Bapak tua. Ya. Udah nggak sakit lagi rasakan Bapak tua. Kemarin kami tua itu datang ke sini, ketemu sama Bang Jandro. Tadi juga sebentar Bapak tua kawan kami ngomong. Sakit. Udah capek Bapak tua. Selamat jalan ya Bapak tua. Sahit ma nang di telepon au dohot. Inang boru Siahaan, sahit au i ma. Alai bapa inong paman. Alai anggi muna. Selamat jalan ma di hami, selamat tinggal ma di, selamat jalan ma di hami, selamat tinggal. Horas ma, Bang. Selamat jalan ma di abang. Sai mangkorasi ma nian. Sahala ni abang. Tu hami sude anggi-muna, tarlumobi pomparan ni abang. Abang, mangido maaf ahu, Abang. Molo adong angka na hurang, angka na sala pambahenan nami tu ho, Bang. Maaf ma, Bang. Sai Tuhanta i ma na mangaramoti abang, songon hami sude anggimu, dohot sude pomparan. Horas ma jo, Bang, selamat tinggal ma, Bang. Tuhan ma mangaramoti. Amin. Amang, oh, kembar. Kasihan jo, Amang. Amang, lu bisa sude sakit ni, Amang. Ya, Amang, nah, selamat jalan, Amang. Oke, Bang. Bagi lu mau maaf, Bang, Amang, oke. Nah, sehat, yo. Jadi, oke. Selamat jalan ma di abang, selamat tinggal ma di abang. Mamaru ma sahit ni, selamat jalan ma. Semoga nian sehat-sehat ma hami sude. Naeng tinggalhon, dua minggu sude 4 taon. Selamat jalan ma. Naeng tinggalhon, horas ma hami tinggalhon. Horas ma di ho, Bang. Selamat jalan ma di ho, Bang. Apalagi kamu cari nona dao-dao na, Bang. Sahali do sataon, itu ndang tarbaen. On pertemuan terakhir ma, Bang. Mudah-mudahan tempathon inganan ni na marbahagia i ma ho, Abang. Selamat jalan ma, Bang. Ndang pola adong hata di sidohonon, Bang. Utamana mangido maaf ma hami jolo di ho. Aha kesalahan nami dohot aha jala abang asa cocok di roha ni abang. Ini ma jo hata nami. Selamat jalan, Ompung. Buatlah suaranya, biar dengar. Iya, iya, Pak. Sada ma angka hujang na manuhuk halak on. Nomor dua hami, nomor tolu. Isor do nangkiningan, anak dongkat, nangkiningan tolu. Jadi, holan hami do amang na mangolu, alai anggo pidoli ndang buto. Jadi ompung ndang dohonon ni ompung tu bapa, tu hamu do danggi dohot tu anak nami, parumaen nami na dung dison. Ingot hamu da, Bang. 10 hamu nang anak ni angkang sada boru. Na tape nang dison sude, nunga borhat abangmu, hadolimuna, au dison simatuamuna mandokkon. So tung gabe putus hubungan, nang pe naung laos abangmuna on da, Amang da, paratetehon hamuna, so tung siok-siok songon anak ni manuk on, na tape gaul sian hita, komunikasi bisa. Jadi di sude si Parto. Songon i ma bagian ni rohanta boi sahat damang on tu son sian Kalimantan na dao i. Alani aha, basa ni Tuhan naung jinalomuna, sada rohamuna na marhahamaranggi nang na mariboto i pe. Boi ibana sonang so haribo-riboan sahat tu bagas na pinungka ni tanganna on. Satongkin nari boi ma mompo ibana muse tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganna. Selama au di Sumatera on, amang, ndang adong hea songon na rugo suaramuna, songon tu hami angka pamoruonmuna. selalu dibaen hamu nasihat-nasihat baik untuk ke depan ni ari. Jadi, holan on do saotik dohononku, sai dibege sahala ni ala amang ma tu hata ni Debata na tarsurat di 3 Johannes 1 ayat 4. Didok disi: On do las ni rohangku na umbalga, molo hubereng angka ianakhonku marparange di bagasan hasintongan. Inilah sukacita yang paling besar dalam hidupku, apabila anak-anakku hidup dalam kebenaran. Jangkon hamu ma ianakku, parumaenku, helangku dohot borungku ate. I ma tona ni bapa na parpudi tu hamuna, marhite ahu bapatuamuna hupasahat i tu hamuna. I do las ni rohanami selaku hami natorasmuna, molo denggan hamu marpangalaho di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolumuna. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Taparuhut ma acara keluarga. Marende hita sian nomor 383. Baen jo amang parkeyboard nami. Tangiang na pinodahon ni Tuhan Jesus, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on ulos siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma hami paihut tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saluhutna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Puji holong ni rohamu, o Tuhan Jesus Rajangki. Tu Ho hulehon ma tondingku, ai i do pinangidoku. Palumahon ma diringku maningkir holong ni roham. Mereka pulang, supaya mereka diam di tengah-tengah Yerusalem. Maka mereka akan menjadi umat-Ku, dan Aku akan menjadi Allah mereka dalam kesetiaan dan kebenaran. Juga sama. Ale Tuhan Jahowa Amanami na markuasa di banua ginjang, ditatap Ho do hami nuaeng di partingkian on. Tarlumobi hami ale Tuhan na marhabot ni roha, siala mangarujung ngolu sada hami, di sian tonga-tonga ni huria dohot tarlumobi sian tonga-tonga ni keluarga. Tongtong do hami ale Tuhan mangido-ido Ho. Ia hamoraon hami do asi ni roham na mangadopi di hami. Tarlumobi di keluarga laho mangadopi angka na masa on. Suang songon i ale Tuhan, di angka portibi na ipasa dohot torang ni pingkiran. Asa boi saluhutna angka na hombar na laho siulaon nami, tarlumobi di ulaon na laho nami. Asa boi ma Tuhan ulaon nami on gabe na pamujion dohot jalo ma Tuhan. Suang songon i ale Tuhan, mangido hami jala mangihut Ho. Di angka sisohot dohot angka keluarga na naeng ro manopot inganan on, Ho ma ale Tuhan na manorangi pardalanan nasida, jaga-jaga tontu asi bagasan na ibasu nasida sahat ro di inganan on. Di partingkian on ale Tuhan, na mangulu tu ulaon nami, ulaon na batangon nami, pasahat ma tu Ho ale Tuhan, jala torangi pingkiran nami asa unang maninding sian na hinaholongan nami. Jala ma Tuhan tangiang nami marhite Tuhan Jesus Kristus. Amin. Amanami na saur matua, Ompu Kembar Doyo. Jadi on pe, sesuai dohot tertib acara na pinasahat ni pangulu natuatua ni huta, marhata huhuasi ma hami ate. Di hamuna tulang nami, rap dohot hulahula nami Raja i Simanungkalit, suang songon i nang natuatua ni huta nami, rap dohot pangula ni huria nami. Amang raja, inang soripada nang tulang na burju. Di bagasan manogot on, nunga dos huta hita, jala tapatupa ma ulaon acara parmompoon di beremuna na pinogos ni tondimuna on. Hami sian ianakkonmuna, mandok mauliate godang ma di hamuna di haradeonmuna saluhutna. Anggiat saluhut angka rencana. Natuatua on, i ma di na mangulahon adat parmompoon. Sian hami natuatua ni huta, lumobi ma di hamu saluhutna pinompar. Pos roha nami, anggiat ma jangkon hamu mompo damang on tu ruma-ruma na so pinalu ni tanganna. Anggiat ma pasupasu na pinasahat ni tulang hulahula saluhutna, mompo ma i di saluhutna pinompar di pudian ni natuatua on. Jala pos roha nami, lumobi ma di ulaonta sadari on, di hata nami sian natuatua na bodari, asa di bagasan dame las ni roha ma hita mangulahon adat on. I ma adat parsaurmatuaon ni natuatua on, sian na mangulai manogot ni ari on di na mompo ibana, sahat annon tapataru di inganan parsatongkinan i. Mian ma dame holong na sian Kristus mangarahut hita, asa anggiat boi mardalan ulaon i mangkorhon pasupasu las ni roha, lumobi di hamuna, jala tau sangap di Tuhanta. Asa dohonon ma hata ni situatua na mandok, asa balga i na tiang ni ruma, balga ma tiang ni sogo. Nunga gabe natuatua on, sahat tu saur matua, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Asa gabe ma hamu pinomparna angka na umposo. Asa desa matua do parlinggoman siborok. Debata do tong na martua, horas ma hamu saluhutna diparorot. Di ho. Alai di beberapa waktu belakangan on, adong do di ahu kenangan tarsingot di ho lae. Pette so hupasahat hami do ulos parsirangan on lae. Memang didok natuatua, tarida do hau sian parbue. Hupelajari, husimak ho mulai sian dakdanak ahu, ndang tontu silapatan on hian. Alai nuaeng dapot arti do ahu disi marhite di bogas ni pardalananmu sude Mangkatai au dohot damang on, bagak uli situtu. Jadi nangkaningan marhata parsirangan pinomparmu, tulus ma dapothon Tuhanta harohonon annon tu inganan parsatongkinan i, pariadianan parsatongkinan i, saluhutna pinomparmu on, sai tulang gabena tu horasna, dilehon Tuhan angka pasupasuna i di pardagingon nang di partondion. Songon i ma hata sidohonon nami do lae tu ho secara pribadi. Di hamu secara khusus pinomparna, molo tung adong pe hamu songon angka na mardongan tubu, mauliate ma. Hami sian tulang Simanungkalit i, na di ari beberapa tahun lalu, ate, amangboru, sahat do sian hami tulang dohot hulahulamuna pasahat na masa i sampe tua. Dipabotohon hami di sisa hulahula, sampe ma di hamu angka na uli na denggan. Sahat ma di hamu antong angka pasupasu na uli. Jala i ma sahat tu sadari on. Hami laho pasahathon ulos parsirangan nangkaning saput ni berenami ulos parpudi. Asa dohonon nami muse tu hamu pinomparna secara khusus, asa saput ni na uli ma di hamu, saput ni na denggan, hagabeon, hahorason, las ni roha, nang angka tu pinomparmuna sudena, pinompar ni laenami naung saur matua on. Ndang rupani ulos manang ganjangna, alai didok na tuatua, ulos na bidang, ulos na ganjang sitorop rangkut. Di boaboa ni on ganjang ma barita horas di hamu. Torop pinomparmu tu joloan ni ari on, maranak marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat tu na marnini tu na marnono. Tangiang nami sian tulang, asi ma roha ni Tuhan antong pintapinta nami na pasahat ulos parsirangan on, pabotohon tu hamuna sude saluhutna pinomparna, las ma rohamuna. Adong sada pedoman saotik, ujui huingot i, jamita ni sikola minggu do i di Tarogong. 12 Israel margana, 12 sisada ni Tuhan Jesus. Sada pun tong diganti 12. Nah, berarti adong makna 12. 12 dos ni roha di persekutuan. Sada ni roha di na laho paborhathon, di na laho mangulahon, di na laho patupahon manang aha na hombar na pasahaton adat tu hulahula. Adong hata ni natuatua mandok, na mandangkon tu dolok do halak pasahathon tu hulahula. Molo dilempar tu ginjang, mulak tu iba. Asi ma roha ni Tuhan antong. Di pudian ni laenami on marsogot, ala hubereng hami do songon hamuna nuaeng balintang pagabe na tinabotabo an. Arimu gabe tangkas huida hami hamu marsipaolooloan. Sahat ma na uli tu hamuna di pudian nama laenami. Asi ma roha ni Tuhan antong, sai dapot ma angka asi las ni roha. Asa didok na tuatua, balga i na batu ni ruma, balga batu ni sopo. Nunga gabe laenami naung saur matua, pangidoan dohot tangiang nami tulang Simanungkalit, sai gabe ma antong hamu pomparanna parhorasan. Sahat ma solu, tinogu ma tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos parsirangan on tu laenami. Asi ma roha ni Tuhan, leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ampehon hita ma ulos on. Ia, ampehon ma, ampehon hita ma. Ia. On ma lae ulos parpudi di ho. Di mulana i ho di binsar mataniari, ro do tulangmu manaruhon ulos. Aek ni unte sitonggitonggi. Jadi, selamat ma parjalananmu lae, horas ma angka pinomparmu, horas nang angka hulahulam dohot tulangmu. Jadi, boha kira-kira, songon na baen di pudi saluhut, apa sisi, kurang tu toru. Iya. Sedih berpisah dengan ayah, ompung, alai ala paragama Kristen do hita na tahaposi, hamatean do dalam pajumpang dohot Debata. Mauliate ma di hamu amangborunami, na sahat be ulos i, uduti amangboru ma. Jala horas di hamu. Tulang nami dohot hulahulanami. Jadi on pe pakuhon hamu ma hata na uli, hata na denggan i tu hami, Tulang. Inna. Olo, Tulang. Boasa hamu hulahula Simanungkalit? Laos i ma i. Tampakna tadok ma rimitahi do gogo. Asi ma roha ni Tuhan, hata pasupasu na uli na denggan naung hupasahat hami nangkaningan, dohonon nami songon hata pakuhon tu hamu lumobi pinomparna. Asa didok natuatua, balatuk do dalan tu jabu, harbangan laho tu huta, dalan tu huta. Hata pasupasu na denggan na hupasahat hami sian hulahula nantulang. Denggan ma tong ampuonmuna, hot ma tong ani jabu. Turtu, turtu inna duhut, tio, tio inna lote. Hata na uli, hata pasupasu na hupasahat hami tu hamu. Pangidoan tu Tuhan, sai unang ma tong muba i, sai unang ma mose. Sahat ma solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat Tuhan hami ulos parpudi tu lae nami, dohot angka hata pasupasu. Panauli na uli na denggan sian hami tulang hulahula Simanungkalit tu hamu pinomparna. Dilehon ma hita mangolu sahat tu panggabean, huhut ma nang tu parhorasan. Dioboti ma hami, ampu hamu na uli, ampu hamu na denggan. Tapatupa ulaon parmompoon tu amanami Ompu Kepardoli on. Sai anggiat ma manumpak Amanta na martua Debata. Disahathon ma saluhut angka pasupasumuna i tu hami. Mompo ma panggabean, mompo ma parhorasan. Manaputi na uli, manaputi na denggan ma saluhutna na pinasahatmuna i tu hami angka pomparan ni damang on. Asa dohonon nami ma tong songon hata ni pangampuon i, raja bolon. Asa tiur ninna duhut, tio-tio ma ninna lote. Hata pasupasu, hata poda, hata sipaingot na pinasahatmuna. Sai unang ma adong na muba, sitompa ma i raja nami anggo na mose. Asa horbo sitingko tanduk ma i sisapak na ualu. Di balian ma i antong manggagat, di huta ma i antong marngalu-ngalu. Hata poda, hata sipaingot dohot hata na pinasahatmuna tu hami angka ianakhonmuna. Ampe ma i di simanjujung nami, tuat ma i di abara nami. Ampuon nami ma i raja nami, hot martonga-tonga. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, tu bontean ni Tigaras, di rondang ni Huta-Huta. Nunga sahat be tapatupa acara parmompoon ni damang Ompu Kepardoli on. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma hata pangampuon, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta, botima. Horas, martua situtu do hami Tuhan, di hatuaon i. Mauliate ma dipasahat nasa rohanami, di parnangkok ni mata ni ari on Tuhan. Na bongot do hami masuk tu bagas ni lae nami, juhut angka pinomparna, na pasahathon adat ulos parpudi tu lae nami, di parsaurmatuamuna on. Ale Tuhan, turut serta do natua-tua ni huta, turut serta nang amang parhalado nami sian huria, suang songon i na mardongan tubu, nang lumobi ma pinompar ni lae nami on, rap pungu do hami, mardos ni roha hami mangulahon i. Saluhutna Tuhan, ndang so gabe hamu Tuhan. Alani, di na hubuka hami ulaon nami manogot on, parjolo ma alualuhon damang tu amanta na martua i. Mauliate ma di ho amang parmusik nami, nunga dialualuhon ho be tu Amanta Debata. On pe alualuhon damang ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Didok na tuatua, bulung dali bulung salohot, patoluhon i tanda na solhot. Asa alualuhon damang ma tu amanta raja dohot inanta soripada dohot sude na liat na lolo. Mauliate ma tu matuaon ni amanami Ompu Kembar Doli on. Alani amang parmusik nami, baen damang ma gondang mulamula i. Gondang somba i. Gondang somba i nunga husomba hami Amanta na martua Debata, amanta raja, inanta soripada dohot na liat na lolo on. On pe, asa anggiat tumpak Amanta Debata mamasumasu hami, asa liat gabe liat parhorasan ditumpakhon Debata di hami di pudi ni damang on. Baen ma gondang liatliat i. Ampunan amang parmusik, baca mojo gondang na jadi sama ada, sama. Gondang somba do amangboru. Gondang somba ya. Oh, manomba do tu hulahula. Asa ro hami na laho mangabe-gabe angka amangborunami dohot namborunami. Alani i asa anggiat tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa gabe boi songon bapanami on hami sahat tu na saur matua. Amang parmusik na malo, baen ma jolo musikna, horas saur matua, asa saur matua hami saluhutna, songon damang na huhaholongi hami on. ma tongtong pasaut tu ahu. Lam ganda bahenonmi holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu ahu, tu ho. Di Porbadia ma na mandongani hita olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pinasahat ma tu bona ni hasuhuton. Alai di na bodari hita na marria raja, songon na so adong do hutangihon hami di hamu raja bona ni hasuhuton, songon tu pasahathon amanta naung marujung ngolu on tu parbandaan. Alai dison husungguli hami ma, husungkun hami, jam piga bahasa boto, huboto hami pasahathon tu pandita laho mangarade, botima. Mangulahon marhata huhuasi ma bona ni hasuhuton, laos suhut manjahahon jujur ngolu ni damang na saur matua on. Dung simpul i annon, mandok hata ma sian raja ni dongan sahuta. Anggo hata ni natuatua dongan sahuta, dongan tubu boru bere dohot ibebere, annon ma i. Molo hulehon mandok hata parjolo, tinggalhonon ni halak on do sahalakku annon. Jadi ingkon parpudi do bahenonku na mardongan tubu boru bere dohot ibebere. Dung simpul mandok hata natuatua ni huta, hujalo hami ma haroro ni raja i, tulang nami Simanungkalit. Ala hamu do raja nami tulang nami Simanungkalit, hamu do hulahula nami raja i Simanungkalit. Laos hamu do nang tulang hulahula pangalapan boru ni hami na marhahamaranggi raja i Simanungkalit. Elek hami marsomba tu raja i, sahali masuk ma hamuna na tolu pandohan i. Na mangihut, masuk ma tu bona tulang nami raja i Lumban Tobing. Ala adong do manang na piga hali hamu tulang nami Lumban Tobing, laos sekaligus ma dohot hulahula na marhahamaranggi, i ma Lumban Tobing. Rap ma sahali masuk hamu raja nami. Na mangihut, sahat ma muse tu tulang rorobot nami, bona tulang rorobot nami raja i Samosir. Laos hujalo hami ma haroromuna raja nami. Dung simpul tulang rorobot Samosir, hujalo hami ma bona ni ari nami raja i Sianturi. Dung simpul manjalo bona ni ari nami Sianturi, hujalo hami ma haroro ni angka hulahula nami na marhahamaranggi. Ritonga Harahap Simanungkalit Manurung, Siregar Lumban Tobing, Silitonga Siahaan. Dung simpul i raja nami, hujalo hami ma haroro ni hulahula nami, hulahula naposo, i ma Lumban Tobing, Flores dohot Nainggolan. Dung simpul i, hujalo hami ma haroro ni simatua ni boru nami Manik. Jala na parsampulutoluhon, hujalo hami ma raja ni pariban nami, rap dohot angka aleale nami. Dung simpul i, hujalo hami ma raja ni dongan sahuta, natuatua ni huta, dohot boru dongan tubu, boru bere dohot ibebere. Aleale. Pariban rap ma dohot aleale. Jadi dung simpul i, ala adong dison perserikatan bangsa-bangsa. Alai di Indonesia on ndang perserikatan bangsa-bangsa didok. Pemuda Batak Bersatu. Hujalo hami ma haroro ni Pemuda Batak Bersatu rap dohot pemerintah setempat. Dung simpul i, pampuhon ma tulang nami Simanungkalit, mangampu ma hami hasuhuton, dung salpu mangampu, hupasahat hami ma tu pangula ni huria. Amang raja i, nang soripada.